Timo, ne daj se! Hajde, Jasna! Elma. A nema Safi, zove Safi. Zato kaže. Idi kod kolegice na tenisi. Nisi jedna igra. Kon? Ja to izmišljam. Opa! I djeci što skaču. Mirela! Sada čuvaj kasu. Čuvaj kasu. To je to. Nema više znači. Gotovo ovo sad oni pečam i za ovo.
Ajde, jedan osmijeh sad, sve za mene sad. A ja su... Ja sam isto kao, vidiš, radim, Gdje si mi? Kako si? Dobro, kak tvoj, kak mama? Hvala Bogu, svi poselamila se uvijek kad god pitam. Boga mi ja uvijek razmišljam. I ja rekao i on su vas, rekao, znam da jeste, pa ja. Uglavnom dobro su, zdravo.